Kore, mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina. Minggu enda, jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken PA Mamre i tengah-tengah inganta sekalak-sekalak. E maka, sope denga enda ipeseh kami sebagai renungen Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, si pesikap lebe ukurta, ras kita ertoto. Ertoto ras erpengendes kegeluhen kami, kerina anak-anakNdu nandangi Kam, o Tuhan. I ja igejapken kami kemalemen ate ras keriahen ukur, i bas kami ngerembakken ras tetap nggeluh ras Kam. I bas kami ndalani kerina wari-wari si ibereken Kam man kami. Enda kerina banci idalani kami erkiteken teh kami Kam Bapa kami si negu kami i bas kerina paksa-paksa. Kesempaten si iberekenNdu man kami i bas minggu enda, Tuhan, lako ikut kami muat bagin i bas kegiaten PA Mamre. Mari, Tuhan, alu perkuah ras kuasaNdu si iberekenNdu man kami, atanken Kam kami erbelas. Pengasup Kam kami nuriken kerna kebenaren Kata Dibata. Pengasup Kam kerina kalak si ngikuti PA enda, gelah banci arah Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre minggu enda. IpimpinNdu kal kerina Mamre GBKP, kerina anak-anak Tuhan si tetap ernalem ras erkiniteken nandangi Kam saja. Enda me pengarapen kami, Tuhan, Kam ngerana arah KataNdu enda, palasken kiniteken ras pengarapen kami man baNdu. Kami tetap ertoto ras ngataken bujur ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, erpalasken kitab Jakup 1 ayat 2 seh 8, tapi dalam bahasa Indonesia, dalam Alkitab bahasa Indonesia, Jakobus pasal 1 ayat 2 sampai dengan ayat 8. Tapi erpalasken kata enda iogeken kami dalam bahasa Karo man banta kerina bagenda nina, Kiniteken dingen kepentaren. O senina-seninangku, sangap min iakapndu bandu adi reh erbage-bage percuban engkenai kam. Sebab itehndu adi kinitekenndu tetap tahan ngalaken percuban-percuban e, kam jadi kalak si megenggeng. Tetaplah kam megenggeng seh kinigenggengndu serta, maka kam dewasa i bas kai-kai pe, dingen la kekurangen. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Tapi ertoto harus tek, ola monce-once. Kalak si monce-once bali kap ras galumbang i laut si ibentuken angin ku jah ku je. Kalak si bage ertupang ukurna, la ia ngasup muat keputusen i bas kerina si ibahanna. E maka la pada iarapkenna ndatken kai pe i bas Tuhan nari. Enda me sebagai renungen i bas PA Mamre i bas minggu enda, janah tema si ipeseh man banta emkapen tahan uji. Enda me sebagai tema PA Mamre minggu enda. I bas paksa enda man bandu kam kerina Mamre si ikelengi Tuhan. Tentuna adina ngerana kita i bas ndalani kerina kegeluhenta, kita selalu punya cerita tersendiri. Apalagi ka erpalasken kata enda, ibabai kita lako banci ngertiken perbeben e, uga kita melihat satu persoalan itu dari sudut pandang kinitekenta selaku kalak Kristen. E maka i bas paksa enda, sope denga kita terdauhen ngerana soal uga kin kita melihat perbeben e dari sudut pandang kinitekenta, tentu perbeben-perbeben nina e, setiap manusia pasti memiliki cerita tersendiri soal perbeben. Mamre pe kerina, Mamre si apai pe, si nguda, si enggo metua, si apai pe kerina. Yang namanya itu manusia di hadapan Tuhan, kita pasti memiliki persoalan-persoalan, pergumulan-pergumulan kehidupan. Tapi i bas paksa enda, Erpalasken kata si ipeseh, erpalasken kata enda man banta kita kerina. Seh maka kata enda pe bagi si kin enda isuratken i bas kitab Jakup enda selaku persuruhen Dibata. Mereken sada bimbingen, mereken sada persinget man kerina kalak Kristen, man kerina anak-anak Dibata si lit i bas taneh perlajangen. Artina i bas paksa enda, melala kal kalak si tek man Kristus ngenanami perbeben, ngenanami penganiayaan, ngenanami hal yang membuat mereka tidak sejahtera. E lebe si pertama. E maka ikataken jenda tole arah kata enda berbicara soal perbeben. Janah perbeben e emkapen labo enda sada ngenca. Percuban-percuban si inanamindu e, enda kerina enda si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, enda jadi sada kesangapen man kalak si lit percuban-percuban nggeluh si inanamina. Mungkin kita banci ngerana ku bas kegeluhenta. Percuban-percuban. Sada pe jenis percuban e mberat ngalakensa. Satu jenis percuban-percuban si menghantam kegeluhenta sebagai manusia. Kita sudah kewalahan, apalagi percuban e cukup kal, seh kal beratna. Tapi bicara kai pe jenis percuban si ngkenai kita, ingat selalu, firman Tuhan kataken, kerina perbeben si inanami kita nggeluh i bas doni enda, semua itu adalah karena Tuhan merasa kita mampu untuk memikulnya, maka iberikenNa man banta. Di luar kemampuan kita, Tuhan tidak pernah berikan itu. E lebe perlu jadi kelemen. Jadi alu litna erbage-bage percuban e ikataken Jakup i jenda, emkapen bahwa kerina percuban-percuban si ngkenai kam, emkapen sada kesangapen kal man bandu. Mungkin kita banci ngertiken kalimat enda. Kok gitu ya? Kayakna la masuk di akal. Tapi si ikataken Daud i jenda emkapen, percuban sebesar apapun itu, segala jenis percuban si ngkenai kam, lit sada si erbahanca kam tahan. Emkapen perisai iman yang kuat di hadapan Tuhan. Kiniteken. Kualitas kiniteken me enda jadi ampang-ampang. Iman yang berbicara untuk menjawab, menahan segala pergumulan, percobaan apapun yang datang ke dalam kehidupan kita. Kiniteken si uga? Kiniteken si tetap nandangi Dibata. Artina Mamre bahwa uga belinna pe percuban si ngkenai kegeluhenta. Bahkan kita sendiri alu babahta ngatakensa, lanai ngasup kita ngalaken hal si bage rupana. Tapi iman tetap percaya kepada Tuhan, bahwa di balik persoalan percuban si inanami kita e, Tuhan turut bekerja menguatkan kita. La mobah kiniteken e ngalaken perbeben e. Enda me si ikataken Jakup, "Jadikan imanmu sebagai bentengmu." Iman si tetap nandangi Dibata. Adi kiniteken e enggo tetap man Dibata, la banci lang ula kenca reh ka pe percuban si deban ka, reh ka pe enda, pas bagi laguta kalak Karo, ertindih-tindih, megati lanai terbaba lagu rohani Karo. Bagem kepeken adi enggo reh paksana percuban-percuban si ngkenai kegeluhenta. Tapi ingat, sekali kita lolos, dua kali, tiga kali, dungna enggo jadi biasa kalau ada percobaan-percobaan ntah kai pe persoalan. Jadi sudah biasa, enggo megenggeng kita. I bas megenggeng enda me, enda me kepeken kita dibentuk prosesnya menuju kalak si dewasa secara iman. Adi enggo dewasa secara iman, la banci lang enda melihat persoalan, melihat percubaan, melihat perbeben si reh ku bas kegeluhenta, orang dewasa tentu bertindak lebih bijak daripada orang yang tidak dewasa. Adi anak-anak ngalaken perbeben, mungkin dia cengeng, mungkin dia gampang menyerah, dan mungkin gampang meninggalkan Tuhan. Tapi orang dewasa tidak seperti itu. Dia memandang jauh ke depan, bagaimana Tuhan berkarya atas dirinya. Ndauh nina ku lebe ah, uga perdalinen si ipimpin Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Ras pe ingetna si arah pudi, uga Dibata mbereken pergegeh i bas ia ngalaken perbeben ndai i bas kinigenggengen si enggo lit bas ia. Orang dewasa bisa memilah-milah. Orang dewasa setia, tahan uji bagi kata temanta sendah. Kalak dewasa e ngasup berpikir positif dalam situasi si la bagi ukur e pe. Kalak dewasa mampu melihat karya Tuhan di dalam hidupnya. Janah pe kalak dewasa e ikataken ndai i jenda emkapen tidak akan kekurangan. Artina la kekurangen nina enda, la kurang pentar, la kurang gegeh, la kurang kinigenggengen. Pokokna kalak si enggo dewasa e cukup bas ia modal ngalaken kerina ujian-ujian kehidupan yang diberikan, bahkan yang dia alami. Tahan uji nina temanta sendah. Em ciri-ciri kalak dewasa. Bekalna guna ngalaken kerina percuban-percuban si reh ku bas kegeluhenna. Dia sudah miliki dari pengalaman-pengalaman si inanamina arah kerina pengalaman kehidupan. Jatuh bangun, sukses gagal, kerina enggo pernah inanamina. Tapi e jadi sada guru terbesar untuk membentuk dirinya menjadi kalak pentar i adep-adepen Tuhan. Seh makana i bas ngalaken kerina situasi kegeluhenna, dia tidak pernah kekurangan. Lit kerina modal si lit i bas dirina si igejapna Dibata si memfasilitasisa. E maka arah kata enda tentuna siidah sada poin i jenda emkapen man bandu kam kerina kekelengen kami Mamre. Berarti betul-betul kalau kita melihat dari sisi iman percaya kita kepada Tuhan, pas kal nge percuban e sada kesangapen nina ataupun menjadi suatu kebahagiaan jika ada persoalan perbeben kegeluhenta. Sangap kal kin kita erkiteken kai? Itu tangga kita untuk menuju menguatkan iman kita, bahkan erbahanca kita jadi kalak si megenggeng. Karena apa? Persoalan, perbeben tidak pernah lepas dari kehidupan kita. Tapi kita sudah memiliki modal, lit enggo bas kita solusi si ibereken Tuhan arah kepentarenta. Tapi lit sada sisi si deban. Kai i jenda? Man bandu si kurang kepentarenna nina i bas kitab Jakup enda. Kai harus silakoken? Kita dibimbing i jenda. Lit nge kalak labo teralokensa ikataken, "Sangap kam adi melala percuban si nanamindu." Lit nge jelma lo teralokensa bage. Man kalak si bagenda nina Jakup i jenda emkapen, adina si bage lit i bas kam si kurang denga kepentarenna. Kai harus lakoken? Si harus ilakoken i jenda emkapen berdoa. Ertoto me dalinna, gelah kam megegeh. Ertoto enda bukan hanya ertoto bage-bage saja, tapi ertotolah man Dibata. Sebab kai maka ku Dibata ertoto? Sebab Dibata me ulu kepentaren, Dibata me ulu perkuah ate. Pindolah bana kepentaren, pindolah perkuah ate Dibata i bas ngalaken kerina percuban i bas kegeluhenta. Janah i bas ertoto e, kerina kam kerina Mamre, ertotolah kam alu bulat ukur, ula monce-once. Tapi bulat ukurndu, sebab kalak si monce-once e ertupang ka ukurna. Kalak si ertupang ukurna tidak bisa mengambil keputusan apa-apa, apalagi bisa berpikir secara jernih untuk mengambil satu tindakan ataupun keputusan. Bahkan kalak si ertupang ukurna si monce-once ndai, kai nina i bas kitab Jakup pasal 8? Ula arapkenndu datndu kai si ipindondu bas Dibata nari, karna ertupang ukur berarti nggambarken kalak si la tek. Adi lo kam tek, bicara ertoto pe kam lo kam tek, lo lit ertina, bagem kira-kira. Tapi ertotolah alu bulat ukur man Tuhan, seh maka ulih pertotonndu e kai si ipindondu kepentaren perkuah ate Dibata. Tuhan akan berikan kepada orang yang meminta dengan iman kepada-Nya. E maka i bas minggu enda, tanggal 26 Agustus, hari ulang tahun Mamre. Tentuna adina kita ngerana soal ulang tahun, di situ ada harapan. I bas acara-acara ulang tahun lit belas-belasken rusur kerna harapan-harapan yang diinginkan. Harapan si ituriken erpalasken kata enda man bandu kam kerina Mamre. Emkapen, uga maka Mamre e tahan uji, uga maka Mamre e arah perbeben si inanamina, Mamre tidak mudah menyerah, Mamre enda la enda mencari pelarian, tapi Mamre e jadi Mamre si paguh kinitekenna i bas ngalaken kerina percuban-percuban nggeluh. Si peduaken harapenna emkapen. Seh maka i bas HUT Mamre, i bas GBKP enda, bahanlah maka arah perbahanen si semakin mantap alu litna perbeben e, tapi iajari menuntut sikap yang lebih mantap lagi ke depan, enda me teridah harapan kami man bandu kam kerina Mamre. Bage pe pengarapenndu kerina semakin dewasalah di dalam iman percaya kepada Tuhan. Enda me harapen i bas HUT Mamre i bas tahun enda. E makana i bas PA Mamre enda, selamat ulang tahun Mamre, tetap megegeh, tahan uji, seh maka i bas kerina kegeluhen Mamre menjadi berkat bagi orang lain dan dia juga kehidupannya diberkati oleh Tuhan. Selamat er-PA, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan. I bas kami ngorati Kata Dibata i bas minggu enda, bahan makana kata si orati enda Tuhan, ergegeh erguna mendewasaken kerina kalak si ngikuti PA enda. Seh maka kuasa Tuhan, ras kekelengenndu e igejapken kami jadi ulu kepentaren kami, si nuduhken dalan man kami, lako banci kami erdalan i bas doni enda. Pinpinndu kerina Mamre Tuhan, pinpinndu kami kerina, salu kuasa ras kekelengenndu si ngarak-ngarak kami gedang-gedang wari. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin.